Egasi eye nenkong'u etikonyara pi. Yaani nedini ya omonto ekogera ya okiondo, yaani ekoita egasi iga tekonyara. Ki iga bono nakorete Nyasaye bono gaki ebinto bikonya kera rituko namadeni mbwate emenyerete. Eh? Naende bono iga tindieti kende pi, eye negasi ngerete gokora. Gochakera bono buna ngokora rideni pi, tingosaba deni kabere. Naki bundi? Mbuya gaki. Nyasae ontegerete bono omosani one. Ah, stress mbwate bono. Ah, gasi yane enkong'u eye. Antivirus. Aye baba, tiga kondikia obacheke. Gose bono tari aria, ango ndararigererie. Naki ore igoro ko kwa kwa kwanchongereti, oganchongeria, oga ogantia, rero naki ora Bono gese ne ebesa nkorigia Abe abana enchera amabere. neyemo, enchera neria eria eria eria. Inki inki ogokora? Iga Toroche ki ngokora? mochengo, eria kware gotosekerera igoro na gesare. Inche naterete obe mokore egasi y'abasacha, inche tari omosacha ngokora. Igo twakorogetie ase enchera ere gochi buna ase ebinto bire. Ah, gento nki nkoigwete aye ogokwana. Naki ere? Nsa ngapi gwacha iga rende kore egesii ngosoma omochanga Karu ntakore. gati ngwake egesindi igoro. Yaani egesindi. Antivirus. Aki enchera gwasokererete, mpaka okorangeria osoro, acharore ebinto gese arakore. Tiga ngotebi iga, egasi omogokora y'abasubati, inche bono nere nakore egasi y'abasacha naende. Ngwatonyora iga, ngwatonyorete iga, gese twarenge aaria ase omochanga, ntwarenge ong'e ndi tware gotachire chi chikogote Genda echi. somba somba omochanga karu gati nkotonto ogosana naye. Abarende tiga twakerane naki, ense eye kera omonto nokorigia. Otakorwa ati ntogosana naye. Kebwatera abwo. Inche bwatera, tokore igaa kera omonto atware esabuni yaye. Korwa ntogosana naye. Eh, tinchi gogosaba para eria amandasi bono nabo nkonyora amandasi kane korwa ase endoo. Antivirus. Togosekerera monto tata, okonyora obegete ekoroto keria abegete igoro. Orore. Aba, abaru omoiseke oyo namosekererete igoro, mh, Naende ong'umeire aa, ah, lakini tiatoete egasi bono iga, omonto bono omouko ore, omonto ogekera oche. Egasi eye nenkong'u, eye tinkoinyara pi, tinkoinyara pi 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 pi, tingokora pi, tinkoinyara. Gasi ki ogokora ase? Mwambi gese ne toroche egasi naro. Aye bono egasi yago sine kwase karorete moka ako agokora Ah, egasi. moka nare gokora egasi. Genda karua, genda Ng'akana karua. buna echi narosaine. Echi kwarosire nki gwakorire? Ing'akane siringi mia moja. Tari mokane kia. Sawa bono ara kinchonge emesi yane. Kiongozi tata gaki. Wewe ng'ana no 50 rende sore nyomba.